Habla vos. Vas a hacer una red. ¿Cuánto echamos? Bueno, voy a echar. Bueno, chicas, vamos a hacer un slime nomás. Que nos han mandado por los comentarios. Sí. Un poquitito de agua. Por ahora estamos afuera porque nos echaron. Espera un minutito que nos salió un mazo. Ahí volvemos. Ya lo hicimos, pero quedó lo que era. Ahora le echamos jabón para la ropa. Si no nos sale, no es su culpa. Porque ustedes nos mandaron esto, ¿viste, Tati? Sí. Después tenemos que hacer. Con sus amiguitos. Si quieren pongan un like. Me parece que sí está saliendo. Voy a ir mezclándolo. Una vergüenza, Estoy dando una vergüenza. Creo que le falta una plasticola. Bueno, cuando ya esté más o menos volvemos. Y como verán, seguimos acá. Echando, ya se me está gastando la plasticola. ¿Vos ya te bañaste? Bueno, volvemos cuando hacemos. Como verán, no nos queda. No nos quedamos. Entonces es... Volvemos cuando tengamos más plasticola y regresamos. Y toca la campanita. Bueno, ahora vuelvo cuando traiga la pasta dental. Bueno, volvimos. No, mentira. Acá traje una pasta dental que es mía. Como verán. No muestro la marca porque a mí no me pagan por eso. La usan la catezona, la pasta. No. Y le echamos poquito. Se trajo un pedo la pasta. Ahí lo metemos. Y como verán no nos salió, nos quedó aguadito. Lo vamos a meter 1 hora o 2 horas al freezer y volvemos. Y si no nos alcanza, hacemos segunda parte y será mañana. ¿Quieren o no? Bueno, chao, nos vemos. Suscríbanse y tocan la campanita. Y denle like si les gusta. Más videos para slime. Chao, los queremos. Y compártanlo.